Houdong amasung kai. Jungle amada kai amaga Houdong amaga leirami. Houdong adudi mahakna chaningliba achapot adu lumlaga chungsinduna lakpagi mahi hirami. Adubu kai adudi mahakki machinjak oigadariba sa adu phanabigidamagta kanna chenduna tanaba tarami. Asumna sangna tanaduna machinjak phangnaba hotnaba asi ahal loisilaklaba kai adunadi awaba moiraklami. Maram aduna kai aduna Houdong adudagi chendana lumduna machinjak tanbagi mahai adu tamlage khanduna Houdong adugi manakta laklaga hairaklami. Idomcha nangdi yamna heisingi wana tanaduna phadrabasu chaningliba chinjak adu lumduna phaba yamna hei nahaki nahei adu aingonda khara tambiyudana chauraba akibagi masak phanglaba kai aduna idomcha kauduna mahei tambiyu haiduna lakpa aduda Houdong adu yamna haraurami loinana lumlaga chungsinduna sa phabagi mahei adusu tambirami adum moinamak Houdong aduna kai aduda mahei tambiringai aduda khalaklami karigumba kai asina aina tambiriba lumlaga phabagi mahei asi sizinaduna aibu phana bahonaraklabadi kamdauba maram asina kai aduda u kabagi mahei di tambiramde mahakna chingnariba adumak chumlamle kai aduna mahakna Houdong adudagi tamliba mahei adu sizinaduna Houdong adu phana bahonaraklami matam aduda Houdong adu u amagi mathakta kakhauduna thawai adu kalhaure matam aduda kai aduna icham chamba saraduna hairaklammi idomcha nahakna aingonda u kabagi mahidi tambidriba karigino Houdong aduna khumlaklammi ibungo ai khangi aihakna nangonda tambiriba mahei asi aingonda sizinnarakani haiba maram aduna aigi thawai kanjaba yaba mahei adumadi nangonda tambidana khakhaubani Thaudok adugi matungdagi Houdong aduna khalaklammi handak mukti aina mitna singhaubadagi nanthokhaure adubu kayasina aina tambikhiba mahi asi toina sizinarpa tarabadi nongma soiba numitta aigi punsi loiba soiroi aihak mafam asi thadoktuna chathobana pharagani asumna khaladuna Houdong adu jungle adu thadoktuna manak nakpa khungang amada chathkhiduna nungaina punsi lenki kai adusu jungle aduda Houdong aduna tambiramba mahi adu sizinaduna machinjak tanduna leikhirami Nahakna chap manaba sinphamda karbar tauminariba natraga thabak tauminariba miyoi aduna nahaki mahigi aronba loina haidokanu karigumba haidokhragana sinpham aduda natraga mafam aduda adumak leige haina khalluganu matang asida Pobilai News Leader gi channel bu yengbidaba khudingmak puthagachari